Ükskord oli niimoodi, Moskva rong tuli, hakkas lähenema juba ja üks naine tuli siit linna poolt ja tahtis nüüd ülekäigust lapse käruga üle minna ja rong oli kohe. Jah, ja oi, ma jooksin nii-öelda selle rongi ette ja lükkasin selle käru teisele poole ja tuli välja, et see oli tühi käru. Nii et Jumalale tänu. 80. aastani ma töötasin Vaksali korraldajana ja seal olid siis kõik reisijate probleemid olid vaja lahendada. Igasugused nüansse tuli ette, mis oli piletilaekur, see oli see ainult müüs pileteid. Ja kui seal olid mingisugused probleemid, siis lahendasime meie. Võtsime ronge vastu, meil oli see ketas. Algul oli jaamas veel selline väljas perrooni peal oli suur kell. Kui rong hakkas sisse tulema mikrofoniga, ütlesime, et saabub rong, mis sihis, ütleme, Tallinnast Riiga või Tallinnast Moskvasse ja millisele teele. Ja siis väljas lõime ühe kella löögi. Siin oli tohutu sabad olid alati rongi peal, küll Moskva, Leningrad, siis oli Pihkva, need oli Riia, need olid põhimiselt suured jaamad, kuhu sõjavägi oli, Vene sõjavägi oli, siis suunati see veel nendesse teenistuskohtadesse, kõik pidime vormistama need ja see oli õudne, seal oli 100-200 sõduri kaupa läksid rongi.